Grace Family International Ministries presents Holyspirit Explosion 2019 in Bahrain. On 2019, December 27th, Friday, Brother Niju Mathew ministering in Salmania. ബൈബിൾ പറയുന്നു നീ ജയാളിയാണ്. You are more than a conqueror. Time 8:30 a.m. to 11:30 a.m. എന്തോ വന്നാലും കർത്താവിലും അവന്റെ അമിത ബലത്തിലും ശക്തിപ്പെടുക. Venue Kalavara Party Hall, Salmania, Kingdom of Bahrain. For more details, please contact +973 36 38 6143 +973 36 20 4393.